Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Ha'u maluk timoroan sira iha Timor laran, no imi sira ne'ebé mak iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba terceiro domingo tempu Kuarezma nian, iha tinan ida-ne'e 2022. Domingu, dia 20 de março. Evanjellu foti nafatin husi Evanjellu São Lucas nian. Iha Evanjellu ne'e haktuir katak Pilatus haruka oho ema Galileu sira hamutuk ho balada sira ne'ebé mak sira halo hodi hasa'e ba lulik. I Jesus fó hanoin ba nia eskolante sira, nia dixípulu sira, katak labele hanoin katak ema sira-ne'e tanba terus todan, hetan susar be sira-ne'e mak halo liu pekadu ne'ebé mak todan liu, ou pekadu ne'ebé mak boot liu, ne'e lae. Mas iha parte ida fali mós Jesus dehan ba sira, fó hanoin ba sira, no fó hanoin mai ita hotu. Se ita la hakribi sala, ita sei mate mohuk. Jesus dehan iha Evanjellu ohin. I terseira parte, iha parte ikus Evanjellu ida ohin nian, ko'alia kona-ba Jesus fó ba sira parábola ida kona-ba ai-figeiru. Katak ai-figeiru ne'e lafuan, lafuan hela de'it. Entaun, to'os nia na'in bá komesa ona ko'alia atu tesi tiha ai-hun ne'e. Maibé to'os atan dehan: Na'i, ó keta tesi lai ai ne'e. Husik ha'u ke'e lai nia hun, ha'u tau lai rai-metan bá. Se nia lafuan tan bá mak foin tesi. Evanjellu ida ohin furak tebetebes. Husu mai ita katak atu iha tempu ida be ita tama daudaun ona, ita atu remata fali tan ona, terceiro domingo ona tempu Kuarezma nian ne'e. Oinsá mak ita haree ita-nia an, kompara ho ema seluk, ita haree ita-nia an, kompara realidade moris ita-nian, atu ita konsentra ba ita-nia an rasik. Jesus dehan, se imi la hakribi sala, imi sei mate mohuk. Nune'e duni, husu ba ita-nia an katak, oinsá mak ha'u-nia moris espirituál, oinsá mak ha'u-nia reorientasaun moris ha'u-nian, ou revirar ha'u-nia moris nian ba Jesus ne'e, tenke iha produtu ka proveitu espirituál ruma. Ita hanesan ai-hun, ita hanesan ai-figeiru. Se ita la fó fuan, se la iha produsaun ne'ebé mak di'ak, entaun to'os atan sei tesi tiha ita. Entaun tempu Kuarezma fó atensaun mai ita katak buka atu ho maneira ida, atu ho atitude sira ne'ebé mak di'ak, maneira ida ne'ebé mak ita dehan katak todan duni, maneira ida ne'ebé mak presiza tebes ita-nia esforsu másimu atu halo buat ruma iha ita-nia vida espirituál nian. Atu ita labele sai hanesan ai-figeiru ne'e, ne'ebé mak la fó fuan. Maibé ita sai tebes ai-figeiru ne'ebé mak fó fuan, atu ita la mate leet. Entaun ita-nia peniténsia, ita-nia jejún, ita-nia abstinénsia, ita-nia obra de karidade sira tempu Kuarezma, atu lori tebes ita atu sai pessoas ne'ebé mak iha frutus, frutus vida espirituál nian, iha tebes proveitus vida espirituál nian. Maibé, Jesus nia mensajen mak ida-ne'e, tenke hakribi sala. Nah, iha tempu Kuarezma ne'e, pontu importante ida be ita halo, hakribi sala, hodi fiar de'it iha Evanjellu. Ita husu grasa, maluk doben sira, katak ita-nia moris iha períodu todan ida-ne'e, iha tempu forte Kuarezma ida-ne'e nian, ita loke an atu sai pessoa transparente, hakribi sala, no fiar de'it iha Evanjellu. Ha'u dezeja ba imi um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.